Ekki hefur tekist að finna sameiginlegan uppruna þriggja innanlandssmita kórónuveirunnar. Sóttvarnaryfirvöld telja ekki þörf á að herða takmarkanir enn sem komið er. 21 er nú með virkt smit og á annað 100 í sóttkví. Óttast er að önnur bylgja COVID-19 sé í uppsiglingu í nokkrum Evrópuríkjum og Bretar hafa skikkað alla ferðalanga frá Spáni í tveggja vikna sóttkví. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir að faraldurinn sé sá langerfiðasti sem hún hefur glímt við. Formaður flugfreyjufélagsins segir samþykkt kjarasamninga við Icelandair í dag vera bestu niðurstöðuna í ömurlegri stöðu. Verkefni stjórnenda sé að endurbyggja traustið til félagsmanna. 170 flugfreyjur og þjónar verða endurráðin. Rúmensku starfsmaður kísilversmiðu PCC á Bakka sem missti vinnuna í hópuppsögn segir mikla óvissu ríkja framtíð fjölskyldu sinnar. Slökkt var á opni versmiðunar í dag. 15 keppendur á fótboltamótinu Reykjavík helgina beinbrotnuðu og enn fleiri slösuðust. Yfirlæknir á bráðamóttöku segir það óvenju mikið. Stjórn Þróttar skoðar málið. Gott kvöld. Upprunni þriggja nýrra innanlandssmita kórónuveirunnar er enn óþekktur og bætt hefur verið í mannskap í smitrakningateymi til að rekja smitin. Sérfræðingur hjá sóttvarnalækni telur ekki ástæðu til þess að herða takmarkanir enn sem komið er. 21 er með staðfest smit veirunnar hér á landi og 173 er í sóttkví. Þrjú aðskilin smit sem greindust síðustu daga hafa öll líkt raðgreiningarmynstur sem bendir til þess að upprunni þeirra er sameiginlegur. Þetta er afbrigðaveirunni eða raðgreiningarmynstur sem við höfum ekki séð hér á Íslandi áður og það bendir til að þetta sé eitthvað sem hefur nýlega borist til landsins en ekki eitthvað sem hefur malla hér síðan einhvern tímann í vor þegar við vorum með samfélagssmit. Smitrakningarteymið hefur verið eflt vegna þessarar hópsýkingar enda hefur verkefni þess stækkað hratt. Ekki hefur enn tekist að finna sameiginlegan uppruna smitana. Hittin og þungin að því er alltaf hér rakningateyminu fara vel yfir ferðir fólks og athafnir tvær vikur áður en þeir fá einkenni og það er heilmikil vinna þegar er komin hópsýking. Upphaflega óttugust sóttvarnar yfirvöld að eitt þessara þriggja smita hefði sloppið inn til landsins í gegnum gloppu í vörnum á landamærunum. Nú er hins vegar talið að innanlands smit sé að ræða. Ferðalangar, hvort sem það er fólk búsett hér eða erlendir ferðamenn, hafa sumir miskilið hvernig skal skrá búsetu á yðurblaði sem fyllt er út við komuna til landsins. Skrái fólk búsetu erlendis þarf það ekki að fara í seinni sýnatöku. Nú er unnið að því að skýra leiðbeiningarnar. Er ekki alveg tilefni til þess að herða takmarkanir eins og staðan er núna en við þurfum að vera samt vel á verði og ef að frekari dreifing verður eða hópsýkingin sem að við vitum af nú þegar reynist hafa fleiri anga en við vitum að þá getur verið að þurfa að skoða það mjög alvarlega. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins ætlar að taka á móti fleirum í sýnatöku á næstu dögum. Að skilaboð okkar í dag til fólks eru þessi, ef þú ert með öndunarfæri einkenni sem eru af þeim toga sem lýst hefur verið, að þá hringirðu í þína heilsugæslu og ræðir máli þar. COVID-19 faraldurinn er sá lang erfiðasti sem Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur þurft að kljást við, sagði framkvæmdastjóri hennar í dag. Á sama tíma og ríki Evrópu reyna að aflétta takmörkunum, fjölgar smitum. Almost 16 million cases have now been reported to WHO and more than 640,000 deaths. And the pandemic continues to accelerate. In the past 6 weeks, the total number of cases has roughly doubled. Framkvæmdastjórinn sagði einnig á blaðamannafundinum í dag að þegar alheims faraldri hafi verið lýst yfir 30. janúar hefðu greint smit utan Kína verið innan við 100. This is the sixth time a global health emergency has been declared under the international health regulations, but it's easily the most severe. Hinir sjúkdómarnir eru svínaflensa, lömunarveiki, ebóla árið 2014 og 2018 og síkaveiran. Víða í Evrópu er óttast að önnur bylgja sjúkdómsins ríði senn yfir, á sama tíma og reynt er að opna landamæri. Í Frakklandi, Þýskalandi, Belgíu og Spáni hefur smitum fjölgað síðustu daga. Ákveðið var helgina að loka öllum næturklúbum í Katalóníu á Spáni í tvær vikur. Þar hafa yfirvöld vara við að grípa þurfi til útgöngubanns á ný, lægist ástandið ekki næstu 10 daga.
Para hacerlo gráficamente, estamos en la antesala de marzo de este año y todos sabemos qué pasó. Y por tanto yo no me resigno a que esto vuelva a pasar y pido esta llamada a todos los ciudadanos de extremar las medidas de precaución. Sú regla var sett á í Bretlandi í gær með nokkurra klukkustunda fyrirvara að allir ferðalangar á leið frá Spáni til Bretlands þyrftu að fara í tveggja vikna sóttkví. We don't like it. I think it's a bad idea. It was very quick, so I think they should something do about it because it's a shame because it will stop people to come to the holiday. No, I think your country's really safe, so I can't understand why we're doing it. I think everywhere is safe. I think the whole decision is terrible. I think they should just open the world back up and let people have a life. Stjórnendur Icelandair eru með stórt verkefni í fanginu að endurbyggja traust gagnvart flugfreyjum, segir formaður flugfreyjufélagsins. Félagsmenn samþykktu kjarasamninga í dag með rúmum 83% atkvæða. Hún segir niðurstöðuna þá bestu í ömurlegri stöðu. Fyrir rúmri viku sögðu stjórnendur Icelandair upp öllum flugfreyjum og flugþjónum félagsins og slitu þar með viðræðum við flugfreyjufélagið og gerðu ráð fyrir því að hefja viðræður við aðra á íslenskum vinnumarkaði. Tilkynnt var leið að flugmenn félagsins myndu starfa tímabundið sem öryggisliðar borð. Icelandair inni að fjárhagslegri endurskipulagningu og hlutafjárútboð væri áætlað í næsta mánuði og því væri tíminn og þrotum fyrirtækið neyddist til þess að leita annarra leiða. Óhætt er að segja að þessar yfirlýsingar stjórnenda Icelandair hafi fallið í grýttan jarðveg. Gerð var úrslita tilraun strax á helgi til að ná samningum sem tókst. Greitt voru atkvæði í dag þann samning sem byggir á þeim sem var kolfældur í síðasta mánuði. Þú segir sjálf afarkostir, áttuðu engra annara kostavöl. Við horfum á þetta svo að þetta það besta í ömulegri stöð. Hér höfum við eitthvað kaupa okkur á kjör til framtíðar að segja og í leiðin erum að standa vörðum stéttafélag okkar. Nýr kjarasamningur var kynntur flugfreyjufélaginu fyrir viku og alveg ljóst að félagsmenn voru í uppnámi og sárum eftir fyrirhuguð áform félagsins traust til atvinnurekandans væri í lágmarki. Að þínum að þetta hægt að byggja upp traust aftur milli stjórnendan og félagsins? Ég allavega varandi mína félagsmenna. Þá eru flugfreyjur og þjónar algjöri fagmenn fram í fingurgóma. Ég hef ekki áhyggjur af mínu fólki. Það nokkuð ljóst að stjórnendur Icelandair eru með stórt verkefni í höndum og það að endurbyggja traustið. Já, þetta var formaður flugfreyjufélagsins hér fyrir utan höfuðstöðvar Icelandair fyrir í dag. Nú erum við komin hingað með forstjórafélagsins, Boga Nils Bogason. Bogi, það er alveg ljóst að andrúmsloftið ekki gott og hér er formaður flugfreyjufélagsins að segja þetta sé best í ömurlegri stöðu. Hvernig ætlið þið að fara því að endurbyggja traust? Já, það sem lykilatriði í þessu að þessi samningar sem að voru samþykktir í dag, þeir tryggja leið samkeppnishæfni og sveigjanleikafélagsins og á sama tíma tryggja að þeir standa vörðum starfskjör flugfreyja og flugþjóna hjá Icelandair og þetta verði áfram gríðarlega eftirsótt störf og það lykilatriði í þessari stöðu sem að félagið hefur verið í. Nú eru þið nýbúnir að segja upp öllum, ætlið þið að endurráða ja, hátt í 200 flugfreyjur og þjóna? Já, við horfum fram á að vera með 200 flugfreyjur og flugþjóna núna í ágúst og september og síðan við þurfum að bíða aðeins með að sjá hvernig veturinn lítur út hjá okkur en þetta er það sem við erum að fara að gera núna. Þannig að uppsagnirnar taka gildi og þið ráðið fólki aftur. Já og það mjög ánægjulegt þessari stöðu að vera endurráða fólk núna. Hverja ráðið þið aftur? Eftir hverju hver fær vinnuna? Það eftir starfsaldri og frammistöðu, bara eins og almennt er í okkar rekstri. Þið töpuðu 12,3 miljardum núna í þessu uppgjöri sem þið sýnduð í dag og þið ætlið að ljúka þessum samningum við helstu hagaðila og fara í hlutafjár útboð í næstu viku. Hvernig standa þessi mál? Standa ágætlega, þetta stórt og flóki verkefni sem við erum í og þessi samningar sem voru samþykktir í dag var mjög mikilvægur áfangi í þessu verkefni og við erum búin að semja við þessar þrjár flugstéttir sem var mjög mikilvægt. Við erum í samningaviðræðum með þá við ýmsa lánardrottna og þeir miðar ágætlega og við stefnum á að klára þetta eftir þessari tíma áttun sem við höfum gefið út. Hver eru flóknustu verkefni sem þið eigið eftir? Þetta allt tiltölulega flókið, samningar við leigusala á flugvélum og fjármögnunaraðila á flugvélum og hvað með samningarna við Boeing? Þeir eru flóknir líka og við ferðsluhirða, þannig að þetta allt krefjandi verkefni sem við erum í. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, takk kærlega fyrir þetta. Og við ætlum eiginlega að hafa þetta loka orðin í þessu máli að sinni fylgist að sjálfsögðu áfram með framvindu málsins en ætlum að senda aftur upp til ykkar í Efstaleiti. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Og þá að öðru.
Slökkt var á opni kísilversmiði PCC á Bakka við Húsavík í dag. Hefðbundinni starfsemi í versmiðunni er þar með formlega hætt í bili að minnstakosti. Rúmenskir feðgar sem mistu vinnuna hjá fyrirtækinu segja mikla óvissu framundan. 80 var sagt upp hjá fyrirtækinu í lok júní. Ekki vita hversu lengi versmiðan verður lokuð en ástæðan að sögn forsvarsmanna fyrst og fremst lágt heimsmarkaðsverð á kísilmálmi. Rekstur kísilversins hefur verið þungur. Í lok mars var gengið frá samkomulagi við lánveitendur og hluthafa félagsins fjárhagslega endurskipulagningu. Aðstæður á markaði voru erfiðar áður en kórónuveiru faraldurinn braust út en dregið hefur eftirspurn og verð lækkað mikið vegna hans að sögn forsvarsmanna. Talið að 40 fjölskyldur hafi flutt til Húsavíkur vegna starfa í versmiðu PCC. Þar á meðal eru rúmensku feðgarnir Lívó og Bogdan. We both lost our job. My father was working for maintenance. And I was working as operator, like product operator. My mother is living also with us. And right now we are all planning to go on vacation. Go home until we're gonna find a new job. Probably a new opportunity for us. And what's the plan after that? After that, to be honest with you, nobody knows. We're just gonna come back and try to find a job so we can just stay here longer. Nobody wants to leave right now. Fjölskyldan býr í leiguhúsnæði í eigu fyrirtækisins. Þau vonast þó til að geta haldið húsnæðinu þrátt fyrir ástandið. Bótan óttast að hverfið sem að mestu í eigu PCC verði tómlegt næstu mánuðina. Old CL. It's also owned by PCC, so pretty much this one is just going to be a ghost area from now on if everybody's going to leave. Já, eins og framkom hafa þessar uppsagnir mikil áhrif á fjölda fólks hér á Húsavík. Hjá mér Aðalsteinn Baldursson, formaður Framsýnar stéttarfélags. Aðalsteinn, þú hefur verið í miklu samskiptum við innan hóp núna undanfarnar vikur. Hvernig hljóðið í fólki? Eðlilega er náttúrulega bara þungt fólk, hérna, hljóði í fólki vegna þess að við erum að tala þarna í kringum 80 starfsmenn og bak við þessi 80 starfsmenn eru 80 fjölskyldur og auk þess maður horfa til þess að í kringum þetta til viðbót eru svona verktakar og aðrir þjónustu fyrirtæki og ég hugsa að það sé 30-40 störfi hættu til viðbótar. Nú hafið þið í Framsýn verið að aðstoða við að finna vinnu fyrir þetta fólk, hvernig hefur það gengið? Það hefur gengið ágætlega, það reyndar þannig að hér erum við tvö öflug sláturhús, bæði hér Húsavík og Kópaskeri og þetta er svona árstíðabundin vinna og vissulega hefur þeim starfsmenn sem þarna eru í dag, þeim stendur til boða að fara að vinna í þessum tveimur sláturhúsum og auk þess hafa fleiri aðlega verið í sambandi en vissulega er þetta líka náttúrulega bara tímabundin vinna, þetta er árstíðabundin vinna. Þú hafa forsvarsmenn þessara fyrirtækja margir hverjir kvarta undan eða hefur gangi illa að ráða fólk, hvað veldur því? Ég get náttúrulega ekkert svarað því af hverju það er en það er alveg rétt að þeir hafa verið í sambandi við okkur líka með það að það gangi ekki alltaf vel að ráða fólk en það er svo smegt fyrir alla að vinna þessi störf, það er nú bara einu sinni þannig en það er rétt, það er ekki gengi ofvel að ráða í þessi störf þrátt fyrir það við séum að horfa upp á þetta gerast á Bakka. Talandi Bakka, hvernig horfir þetta við þér? Ertu bjartsýnn á að þeir náðu að rétt úr kútnum og opna á ný? Já, ég bara mjög bjartsýnn á það, enda verður það að gerast, þetta gríðarlega mikilvægt fyrirtæki. Þetta fyrirtæki sem á síðasta ári þar sem var verið að greiða í kringum tæpla 1,5 miljard í laun til starfsmanna. Það er í kringum svona að vera kringum 0,5 miljard sem að verktakar hafa verið að fá í gegnum verktakavinnu og þjónustu fyrirtæki og svo er sennilega sveitafélagi hér að fá einhverja 200 miljónir í útsvarstekjur. Þannig að já, ég er bjartsýnn á það og það verður að gerast. Þakka þér kærlega fyrir þetta Aðalsteinn og með þessu kveðju héðan frá Húsavík. Takk fyrir það, Óðinn. Og þá til heim, því Bandaríkjamenn lokuðu ræðisskrifstofu sinni í borginni Chengdu í Kína í morgun eftir að skipun þess efnis frá kínverskum yfirvöldum. Starfsfólk skrifstofunar sagt hafa skipt sér af innanríkismálum í Kína auk þess sem staðsetning hennar þykir mikilvæg fyrir Bandaríkjamenn. Kínverski yfirvöld gáfu Bandaríkjamennum 72 tíma frest til að rýma skrifstofuna. Starfsfólkið yfirgaf hana klukkan 10 morgun að staðtíma og tók bandaríska fána niður. Þegar starfsfólki var farið, fóru fulltrúar kínverskra yfirvalda inn á skrifstofuna sem hefur verið starfrækt í 35 ár. Eftir lokununa söfnuðust nokkri saman fyrir utan og veifuðu kínverska fánanum. Þessi skipun kínverska stjórnvalda er svar þeirra við ákvörðun þeirra bandarísku að loka ræðisskrifstofu Kína í Houston í Texas. Bandaríkjamenn sögðu að þar hafi kínverjar stundað njósnir og hugverkaþjófnað. Kínversk yfirvöld gáfu í yfirlýsingu þá skýringu á lokuninni að starfsfólk hafi skipt sér af innanríkismálum í Kína
og stemt hagsmunum og öryggi Kína í hættu. Staðsetningin er talið mikilvæg fyrir Bandaríkin til að afla upplýsinga stöðu mála í Tíbet. Þar hafa Kínverjar verið sakaðir mannréttindabrot. Þá er staðsetningin einnig talið mikilvæg viðskiptum, þar séu mikil tækifæri til innflutnings á landbúnaðvörum og bílum frá Bandaríkjunum. Spennan milli stórveldanna hefur stigmagnast að undanförnu. Kveikjan er meðal annars viðskiptastríð, staðamála í Hong Kong og uppruni koronaveirunar. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hefur sakað Kínverja að hafa skapað veiruna á rannsóknarstofu. Hann hefur þó ekki lagt fram neinar sannanir máli sínu til stuðnings. Óvenjumörg ungmenni eða hátt í 30 leituðu á bráðamóttöku vegna meiðsla á fótboltamótinu Reykjavík helgina. 15 reyndust með brotin bein. Rúmlega 100 fótboltalið skipuð alltaf 1500 ungmennum á aldrinum 13 til 16 ára spiluðu á Reykjavík í Laugardal helgina. 26 þáttækendur leituðu á bráðamóttöku Landspítalans eftir að hafa slasast á mótinu. Af þeim reyndust 15 vera með brotin bein. Sem að okkur þykir vera dálítið mikill fjöldi af einu íþróttamóti. Þróttur stendur fyrir mótinu. Íþróttastjóri Þróttar segir í samtali við fréttastofu að meiðslin séu áhyggjuefni og óvenjulega mörg, en Reykjavík sé fjölmennt fótboltamót með hátt í 450 mínútna leikjum. Þetta er allavega óvenjulega mikið, við höfum ekki alltaf tekið saman slysatíðni á hverju einu íþróttamóti, en miða við þá tíðni tölur af rannsóknum erlendis, þá sýnist mér þetta vera dálítið margir sem hafa slasast. Og það er umhugsunarvert ef að ungmenn eru að keppa á íþróttamóti og einn af hverjum 100 lítur beinbrot af leiknum. Stjórn Þróttar ætlar að óska eftir upplýsingum eðli meiðslanna. Og ég held að þurfum aðeins að skoða hvort það sé eitthvað hægt að gera til að draga úr slysatíðni. Við þurfum að hreyfa ungmennin okkar og þau þurfa að fá þjálfun, en við þurfum á samaskapi líka að reyna að gera allt sem við getum til að forða þeim frá slysum. Markaður með myndlist hrundi í samkomubanninu og dæmi um að listamenn hafi þurft að selja verk á afslætti til að sjá sér farborða. Formaður Sambands íslenskra myndlistarmanna óttast að það taki langan tíma fyrir markaðinn að komast aftur á réttan kjöl. Öllum listasöfnum og sýningasölum var lokað í mars þegar samkomubann tók gildi og sölusýningum var frestað eða aflýst. Bannið sem stóð yfir í 1.5 mánuð hefur haft mikil áhrif á afkomu myndlistarmanna. Mikið af aukatekjur sem tengjast sýningarhaldi hafa dottið niður. Auk þess sem að það sem við höfum heyrt er það að myndlistamarkaðurinn hefur hrunið auki. Allavega eins og er. Við vitum ekki hvort hann er að taka sér upp aftur en hann hefur hrunið þannig að það er sáralítið að seljast eins og er. Hlynur segir að margir séu uggandi yfir stöðunni. Þetta er svo viðkvæmt ferli af því þessi sambönd myndlistamanna við sína kunna til dæmis að þau leið og þau rofna í 2-3 mánuði að þá tekur tíma fyrir þau að ná upp aftur. Síðan er komið sumar þegar ástandi fyrir að skána, þannig að það er ekki fyrir ný haust sem að salan sem hefði átt að eiga sér stað frá mars fram í ágúst og hún í raun og veru hefur að mestu leyti fallið niður. 70 myndlistarmenn fengu auka úthlutun og launasjóðu listamann í vor, en rúmlega 350 sóttu Þrátt fyrir það að allt tal starfslaun, þá ná starfslaunin aðeins til örfára í rauninni og þau eru bara lítill partur af því sem að kemur fólki að gagni. Hlynur segir að listamenn hafi gripið til þess ráðs að selja verk sín með afslætti. Til dæmis aðna, Hulda Vilhjónsdóttir og Jón Magnússon sem eru þekktir myndlistamenn og eru í vinnustofhúsnaði við mér, þau heldu útsölu, eins konar rýmingarsölu núna helgina, þar sem við buðu verk sín á 50% afslætti til þess að koma hlutunum af stað í raun og veru. Þannig að það eru þetta svakalegt tekjutap hjá listamönnum sem voru yfirleitt að selja verk fyrirfram. Það hefur verið prýðilegt veður víða land í dag en líklega eru fleiri að velta fyrir sér veðrun helgina og það er ekki víst að það verði eins gott. Er það nokkuð, Hólfríður Dani? Nei, allavega ekki svona framan af. Það verða auðvitað margir á fallsfæti helgina þrátt fyrir fjöldatakmarkanir víða. Sigurður, hvernig er spáin helgina? Það er nú ekki mjög góð spá helgina. Það er nú gert ráð fyrir frekar rólegum dögum næstu daga, síðan á fimmtudaginn að þá förum við að sjá breytingar. Þá fer austanáttina að vaxa hjá okkur og fimmtudagskvöld fer nú að rigna hérna við suðurströndina. Síðan á föstudaginn að þá fáum við heilir mikið skil, úrkomuskil sem að ganga yfir allt land og þá gert ráð fyrir því að það rigni bara allt land
Og á laugardeginum að þá verður þessi læð sem að veldur þessum skilum, þá verður hún komin yfir landið, þá fer nú að draga úr úrkomi og vindi, svona en verður frekar blautt og á sunnudeginum þá það svona spurning hvað gerist, það ennþá langt í þetta, þannig að það eru margir óvissu þættir en það gæti nú svona eitthvað aðeins farið að létta til þá og svo sjáum við til mánudaginn en svona byrjunin hún lofar ekki góð. En hvert er þá best að fara? Þetta er eiginlega alveg ómögulegt að svara þessari spurningu því að hérna á föstudögnum er eiginlega best að sitja bara heima og síðan í raunum veru bara að sjá til hvað gerist sko en spáin hún er svona já hún er nú svona í blautari kantinum. En hvað með morgundaginn? Það nú gert ráð fyrir svona alveg þokkalegasta veður á morgun. Það gæti nú alveg sést svona til sólar allavega fyrir hluta dags en almennt á nú að vera frekar skýjað og á norðausturlandi er nú því miður norðvestan átt og hitatölur ekki nema 7-8 stig þannig að þar verður svalt í veðri en hlýjast ætti að vera á suðurlandi þar sem að hitinn gæti farið upp í 15-16 stig. Einmitt, takk fyrir þetta Sigurður og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með spánni en kveðjum héðan frá Austurvelli. Einmitt, takk fyrir það. Og þá ætlar Eva Björk Benediktsdóttir að segja okkur frá helstu atriðum íþróttafréttakvöldsins. 8 mörk voru skoruð á innan við klukkustund á Kópavogsvelli í gærkvöld. Breiðablik og IA aftust á við í úrvalsdeild karla í fótbolta. Juventus tryggði sér í gærkvöld sinn 9. Ítalíumeistaratitil í röð. Þjálfari liðsins segir þetta hafi verið draum hans síðan hann var barn. Og ef ekki væri fyrir COVID-19 væru Ólympíuleikarnir í Tókjó í fullum gangi. Í kvöld verður sýndur annar þáttur Ólympíukvöld þar sem saga leikana er rakin. Og við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ekki hefur tekist að finna sameiginlegan uppruna þriggja innanlandssmita kórónuveirunnar. Sóttvarnar yfirvöld telja ekki þörf á að herða takmarkanir enn sem komið er. 21 er nú með virt smit og á annað 100 í sóttkví. Óttast er að önnur bylgja COVID-19 sé í uppsiglingu í nokkrum Evrópuríkjum og Bretar hafa skikkað alla ferðalanga frá Spáni í 2 vikna sóttkví. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir að faraldurinn sé sá lang erfiðasti sem hún hefur glímt við. Formaður flugfreyjufélagsins segir samþykkt kjarasamninga við Icelandair í dag vera bestu niðurstöðuna í ömurlegri stöðu. Verkefni stjórnenda sé að endurbyggja traustið til félagsmanna. 170 flugfreyjur og þjónar verða endurráðin. Rúmensku starfsmaður kísilversmiðju PCC á Bakka sem missti vinnuna í hópuppsögn segir mikla óvissu ríkja framtíð fjölskyldu sinnar. Slökkt var á opni versmiðjunnar í dag. Sjónvarpsfréttir eru enda í bili, við verðum hér næst klukkan 10 og á sama tíma í útvarpi líka. Fréttaþyrstir geta hins vegar nálgast nýjustu tíðindi á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10.